Tuni ideology, tuni jingne a, yoi hei a she tainang hüyangpoi. Ülam ja ne mention ang hatüo target, keppu a, jeinao, tuni phei, paijai wangpang, ünao tuni a, yoi yoi location me shotyang a, üken ja keppu hatüo ngohnang. Lan ne mention ang, ülao toi ne mention ang, hatüo tuni keppu a, hatüo target ja, hatüowa, tapi, ching 15, hatüo development jingne, üno Konyak society jingne, Naga shaoshanpu a, tuni ong hunangki she yongpu, jinte Wangsongpapu, hatüo NDPP candidate, ünaopa wangpang. Moilan-a hatüo nap ünei jingne, Kahwangpa te minyong pha. Kahta ükam-a, ülao tribe lan-a, phone ne mengyange, ata. Itu wangpang apuni duijon to kokai phai ase niki? Ata tongpu hipak ma hatüo tongnang tüo jingne taowa. Tuni a jeinao ja. Sa, tuni a, semanlam ki khongkümpu ma, tuni a lili pipi, semonangki sa, kahta ngaonang. Üno üshong te peipalan-o, ate nyikha puna lei-o, pang nyipu hatüo ngohnang. Üno, tao hipak ma, hatüo nyipu tainang, ishong te peipalan-o, hüke, min nying ngoklak she, hatüo tainang. Hangjingne, tuni a toishao ja nyo jingne, jeinao ne mengpu jingne, tapi wanpum, hatüo jingne, toiling, hupu she, tuni yongpu jingne, kahta, hüke a, taipu hatüo ngohnang she tao hatüo tainang. Moilan-e yelengpu hatüo by-election ja. Hangne yelengpu shi. Candidate pa tuni sa hei ji. Tapi ching 15 mepu public nyu ha. Government missionaries, KBBB, üno nyulong palong, hatüo khongkümpu shangshih ja. Polling officials, üno security personnels, DC mo woiyang ma mon te sui ma, hatüo shangshih. Hangne, menyih mei mei teman phei general election February ma hatüo shotu. Mi ülao constituency, mi Naga 50 constituency mepu MLA lan-a, sa ji development jang ngaopu iman-e shangshih na. Iman-e employment, iman-e project, hatüo shangshih ya ngohnangpu hüyangpoi, hatüo tapi chingshao me pa. Teman te yatu shao yemeipu na, teman phei wupa kono i lin taipu jingne hatüo by-election ya ngohnang. Hangne yelengpu shi she ma, iyangpu kih-a. Sa-a je a, ate introduce ne mengyang ma jam ma wangpu. Iya lem ma sa ngaopu, hüyangpoi by-election sheyange taowa peli shepupa na hatüo yu ngohnang. Ülao toi ne meng shipang, yu ngohpupa khei me ite ja phayang kei she. Election-a yupu hatüo ngohnang. Üno, hei, hasin tai ma, iya, hüke, yuyang phei, she ngao ngohlak jingne yupupa üje-o. Numan mongjang ma, numan jute ma, hatüo yah ja ma, jumeilam leng ma, hatüo yahte. Hangne hatüo, hasin phei ya ko, hasin na, yopokpu situation, hatüo taowan-o. Mongjang mei mei, jute mei mei, teki wanpu jingne. Naga, Konyak, wongpong jingne tao, nyih ja na, alak kei numan shüpshepu kaiye. Hatüowa, hüke yong a, numan ngohpu jingne, mongyong a yong. Ngohpu üjao she, numan mongjang mo ya a, yahlak jingne. Üno yoi chingshao kamik mo, iya hüke ngaopu she, numan-a hatüo, ya a yahlak jingne, hatüo ngao tamnang. Iyangpu kih-a, KBBB kaiye, wangjei election ma, hükepu yoppe kampu, hüke teman jingne she, yoi mongshang mongmeng, teman mepu prayer points hatüo yahyange, yoplak jingne, hatüowa-a. Every election ma, teman-a hüke-a, taikom yah peipu jingne, candidate lan, moilan-a yong mongmeiye yahpu hatüo ngohnang. Shao mei yongpulan-a, jeilan-a, yong mei ngao teki, teman-a, teman lili yongpu-a, toimei ja linglak jingne, ngaomei ja ngaolak jingne. Yoi te le ütam teman shotjing, teman le ütampu, üno teman-a, support-a, pha ütampu, tüo shotjing ma, shotni-a, toimei linglak jingne, ngaomei linglak jingne, hatüo yongpulan numan teman-a. Tüo jingne, üne-a taowa numante, group hei to hupu-a hatüo ngao jang nang. Sha phei ngaopa wangpangpu, shao me shao me teman peipu candidate lan-o, ngaiyang pheilan-o, jingaipu lak taipalan-o, moilan jingne mongjang me, second ja jingne, nehoi teman-e, mi te ning meang ya she te jai. Tüokhei ma hatüo ma INC worker lan, üno NDPP worker lan, numan-o, numan nok te yi wante, numan party hatüo tai tam me, ngao wante, hatüo ngao ya. Apa, hatüo ngaopu ngao-a, iya zone, teman ngao zone yenangpu tao kot. I hatüo tampa ne ngohpu. Apa nok me hatüo zone, hatüo tam me ngohpupa. Chingyang me. Teman ngao me kitongpu she nyange hatüo to. Teman-e part ne mengpu te Konyak ngao me hangke nyeplak hei. Koya haopu. Yon tampa, apa, yon apupa ne mengpu jingne, koya haopu hatüo jai wante mong tolei meipu nang. Hangne, hei, üyon te haopu haiya, üyon te shetpu haiya she, i me tolei yemeipu hatüo ngohnang she, jinte apa hatüo ngaopu, hatüo ngao ja tüo liye tüo te. Candidate lan-a yon tampalan-a ja. Lamphili me, ai, hatüo chingshao te ja, tai kening she wanpu. Yoppe tainang hüyangpoi manyi manyi teman mongshang. Chung hei lam me gari engine me, mak yahpu. Hatüo jailak haiya. Üno gari engine ne me yange. Üno ja ja me lam me, yatüo shao yemeipu hatüo. Hatüo haopu haiya she, tai pama she teman-e iman manyi manyi teman-e, yon tampa mongki angnang jai. Tüo jingne tapi chingnyu chingha mepu. Party pu i sha je, INC hei NDPP i ngohnang, tüo mepu worker lan, candidate lan teman directive ünang ja. Ngai ni hangke ni wai, yengailak jingne sha ao teman-e yoplak. Tüo jingne teman directive ünang, teman-e toi, ülaopa party te toi meng yangkei, ülaopa party jeang-a, shemeng she ngao yangkei teman-e directive ünang. Tüo jingne teman, üne wangpang-o hatüo mong me, hatüo ngohlak, tuni-a yon tampa ni ja. Üne hatüo yon-a, hatüo tapi mepu chingnyu chingha mepu teman kahtalan. Numan pa me ki pa me, üno numan te, ülao, numan te yatüo shao yemeipu hao pa me she tuni-a jat lingpu kahtalan. Üno sha me hatüo yopnang, tüo hatüo yopnang, tüo jingne. Moilan-a kanting-a, tüo-i-a hat-i ne menglak, hatüo polling day, November 7, tüo nyih jingne moilan-a yoppu me jam ha. Üno iyangpu kih-a, tuni pa me, kahta ja, le tamyangpu. Üwangne tao mapu kih-a, tuni-a, tuni keppu-a target ja, ngohnang. Hatüowa hanghi she, Tapi constituency me vacancy ngaipu jingne. Ükao li taipu jingne, hatüowa Tapi teman-a, ai, teman-e NDPP taya, iyapoi ülao, hatüowa laklak je. Hangne Election Commissioner of India, 60 house pe assembly linglak, hatüo kan me kahta ja nangpu-a, teman üleng yapoi yahnang ne ngaipu. Tüo jingne taowa wangne ngaopu-a, hatüo moilan-e yelengpu, she ngaopu-a, hatüo nang. Public nyu ha pa, teman sanction pu hisap pa, teman-a yeleng. Hüyangpoi hatüowa haiya ne ngaitüohpu jingne tenyih-o. Hatüo by-election yahpu ngohnang tüo jingne. Moilan-a, jaja jingne yop jamyange, aohipa ngaiyapoi, iyangpu kih-a tuni keppu-a ükan ja ne keppu ngohnang. Aohipa ngaiyapoi hatüowa Tapi chingshao development jingne. Üno. Yes, ita, we, Mountain, Housing, Mountain staff, sir, chamo, ano ni? Ani, atau Royal Minister kano, ina, Jinping, Pastor kano, ina. Program, ojai, pangem ba iya, atau program ko two, three times na yo, lepa explain ba na. Awai, ajini ba wang. Lepa aku bi program organize nang niam ba, ya, mai bi ya, ani minum ha. Awang na tau, ihu ba, tau boy ma 17 years, mo ya na. mi ngao sa mi ngao. Konyak ngao ba Sunday school 4 years. Hatüo Mon Sunday school me 1 to 4 years me. Shingpu üjing hapu. Taowe ngao. Taowe ba Konyak ngao fluency ba yawa na. Teman jela na kau mix hei ngao la. Nagamese ngai na. Mon ngao ngai na. Tao mix kan jela na. Tao na tao. Ikan na. Election eve me hatüo organize ne meng pu na. Ayo election jang ba ye la. Yoplak jingne. Ünyu shehaolak jingne. Tao ye pai mu jao na. By-election, tao clean election jang, tao ne, tao ye te na. Clean election, ale, tao just during election, ya bu ba meaning ba, yingi ye. Tena. Angke ma tao clean election ba, just before eve election ka, okay. One thing to make grassroots level, tao, for them two, three times a year, or tao awareness. Ha, ma tao ba meaning na nya na sa tao te, tao chai ba chai, tao clean election, clean election, no, chai. I practically clean, awam, atau yong, ya, yong, ano, tao political field te, candidate meng ni ko tene awam. Atau practical jani ba, mana, khali election cha jine awareness ba, tao ki organize meng ni, tao ki ya ka ya meng si ko te ko tao ki bai. Clean election ni wa be, candidate na ko, ma mo clean na, te ko ya, tao ki na, so, tao ni, tao ni. Ipu ki election ba, so, mon, yes, ina tao. Ayang wei, awang nai, jang ni la, tao wei ma la. Ipu ki 1999 matric, tao pass, tao Bosco pass ya. Lai mo na, Shillong na 7 years, mo, lai mo so ya na, July ma MSO, August ma koi ma tam ba na, mo na ong na ki ba na, tao Shillong straight koi ma le, service training meng na, Shillong koi ma 17 years, mo koi, tao 17 years mo na, tao koi ma sa mo na, tao mo na tao, Avisa, leo, i leo, i koi ni ne. Service, Director of Renewable Energy na, supervisor na, entry, supervisor na entry na, promotion tao na, only, ong biang chao man woi, superintendent tao na, tao ki e koi ma, wo ko ja, anu, awi sa ko i personal secretary ne, ke me wo na, 15, 16 years ko e, anu mo, ma en bi sa sa ba ni mo ni yo, i ke jam ma se ne, ong biang 2 years, i OSD ne, ya 1 year i OSD ne, ke me wo mo kata, achanak, atau ki ngai ko ne, Ujei ki by-election ba, awi wa tang ki temo, koi, awi wa tang ki ma ko, kata mo ya dai ki ma tang ki si pai wa, tao ma, tao ki yo, ki ngai pai ko, ta te ya na, tao ki, teni atau ki yo ma ko, ta wa ma. Your experience, political activist, activist no, ni apa itu, yang sa te yang, teni, Indian political system na, one system ja, mo ku jingne, party semua, democracy ka party ana ma, political system ba, dan yang tao ni party sign ni ma to ki ngai wo na. Ma se, ma me mo, ma na tumi ya, tumong jing mo ja. Tuma na tumi ya se jing, tumong jing ja ti ma, candidate nyu na. Tumi ma ha ma na, and i ke political system. jam party party ngai, tau ne, tau ni yu INC lo, tau NDPP ticket tau na, tau yu ke, tau sa yu ke, election te, yonglak jingne, agent, hakpu agent na ko, i jai ki. Ka tau hakpu ko, se ko mana yo, yonglak yang ko. Teni tau, ngai, atau yong yang candidate cha. Tau yong teni hao ba. Tau, atau, tau yu, tau, koi ma, ke yong, ling ba ma sa cha ya, te ya ne, yong yong ko cha se. Atau introduction cha ni, cha ke tau, ngau na. Chen tau, tau ni yong cha. Tau, empower me. Tau na ni ko. Ko ya, ani hak ko. No, tau, tambah ya. So that I can help others. Tau ke, tau ke prayer. Yo, ni tau ke mau. Tau ke, you know, how hard to pray. Prayer. Every prayer, tau ke, mau pray. Teni, tau ke, wa. Tau mo, tau mo, tau mo, atau lamba hau ra ya. Ini yo ko, wong ya ke, tau wong la ya. Na ang sing ne. Tau, sau sa la sing ne. Sau sa wa, tau de wa, tadi, theologian, anu, Bible, Reverend, anu, pastor, anu, tau, iman sa, ling, le, le, ko, wa, chi, anu, tau de, wa, hangi, tau, hangi, hangi, lai, wa, tau, tau, de, tau, de, ling, tau, lai, tau, tau, sau sa, tau ke yok pai ja, tau jine, tinya, tau ke ne, ngai ngai. Oh, ngi, ngi ngai ma, tau, tau ke ding na. Tau sa ta ya, tau ke ja, tau ma. Ibu ke prayer point, ini jine jo pa sa ya, ibu ja, tau ma, tinya, tau, election na, Baje, ibu ke most troublesome, expensive, government business, all involved, ibu jama. Tau jine, tumi, tumi e jine yo ba, ani, iya, ani ni ba experience ma, man ba experience man, ana ibu jama. Tau jine, ani ya, jine yo ba, chanda, ibu ke bo hai, man ba jine yo, ibu jama. Ani government teams and missionaries, the whole administration, missionaries and transportation, all we engage in. Election duties, work duties, so by the way, that was busy one. That was like iman jingyo, iman la, bong hayu, wa, ani, November 7, vote casting, long, peaceful election, non-violent, tau mo to, tau mo to, tau tenap sini. Ani la, dengar, rumah tu, chingki mo pas dengan ma. Yok kuma chingki na, yok ye, yok ye ro se, ibu ye, Tawa tawa lu ana. Konyak ko na ana. First time na. Tawa jine pa ko ko ma ko. Ko na ke. Amyang ni na. Tumi jine. Yela ko yok mo jam ba o se. Tawa yok ko. Yok ko hai ni na jin ja ni. Yok ko ngau ni. Mo ko ya ko ye. Tawa tawa. Mo ko ko tawa. Taulan ini kem yong wante, jong malam ma mini se, maya boja boya se, si bogi bo amo mai ni yang kata malam moi ba. Se, ada mau bukan ini ya yang lain, mana jam siulat, yang yubar, so amen, si bo tawa, aman kui so na malam. Tabai, anangi, apa ini, malam bai ya, oke. Jadi ordained minister lan, yong ini dah,